Alors, on continue avec d'autres premières, avec un autre premier, en fait. Je vous demanderai à tous d'accueillir, je sais qu'il reste plus grand monde, mais je pense qu'on est quand même capable d'applaudir de façon incroyable pour donner un accueil chaleureux à Monsieur Mathieu Monates. Oui, c'est parfait. Alors, je reviens refaire de la scène. J'ai fait de la poésie, j'en ai jamais fait. Alors, j'ai récité la poésie des autres. Je vais faire un retour sur scène parce que ça m'intéressait tout simplement. Alors, je vais y aller avec des poèmes qui sont rentrés tout seuls. Donc, un de Paul Verlaine, puis un de Charles Baudelaire, qui ont été mis en musique par Léo Ferré. Donc, je vais commencer avec un dont je ne connais même pas le titre. Ça parle d'un tome, un grimoire, un volume. Alors, voici. Lecteur paisible et bucolique, sobre et naïf homme de bien, jette ce livre saturnien, orgiaque et mélancolique. Si tu n'as fait ta rhétorique, c'est chez Satan, le rusé doyen. Jette, tu n'y comprendrais rien, tu me croirais hystérique. Mais si sans se laisser charmer ton œil s'est plongé dans les gouffres, lis-moi pour apprendre à m'aimer. Sobre et naïf homme de bien. Je ne me souviens plus de la fin. Alors voilà, c'était un poème de Charles Baudelaire. Maintenant, j'enchaîne immédiatement avec celui de Paul Verlaine qui s'appelle L'espoir, lui. Celui-là, je le connais un peu plus par cœur, un peu mieux. Alors voici, c'est un peu mélancolique et dramatique. L'espoir, lui, comme un brin de paille dans l'étable. Que crains-tu de la guêpe ivre de son vol fou? Vois, le soleil poudroie quelques trous. Que ne t'endormais-tu le coude sur la table? L'espoir, lui, comme un caillou dans un creux. J'ai fait arroser dans la chambre. Va là, dors après. Allons, tu vois, je reste. Et je dorloterai les rêves de ta sieste. Et tu chantonneras comme un enfant bercé. Midi sonne. De grâce, éloignez-vous, madame. Il dort. C'est étonnant. Comme les pas de femme résonnent au cerveau des pauvres malheureux. Midi sonne, j'ai fait arroser dans la chambre. L'espoir, lui, comme un caillou dans un creux. Ah, quand refleuriront les roses de septembre? Je vais essayer de ne pas prendre trop de temps et de votre concentration parce que le prochain est de Edgar Allan Poe. Je ne le connais pas en français, c'est un auteur anglophone. Alors, c'est une lecture que j'ai entendue par une certaine Elizabeth Ashley sur un disque de Lou Reed, de Raven. C'est une lecture de Valley of Unrest. Alors, j'ai essayé de la prendre comme il faut, le mieux que je pouvais. C'est un poème d'une incroyable intensité aux images fabuleuses. Alors, je commence maintenant. Très dramatique. Far away, are not all lovely things far away? As far at least lies that valley as the bedridden sun in the luminous east. The paralyzed mountains, the sickly river. Are not all things lovely far away? Are not all things lovely far away? It is a valley where time is not interrupted, where its history shall not be interpreted. Stories of Satan's dart, of angel wings, unhappy things in the valley of unrest. The sun ray dripped all red, the dell was silent. All the people having gone to war, leaving no interrogator to mind. The willful looting, the pale past knowledge, the sly mysterious stars. The tulips overhead leaning, the flowers overhead paler. The terror-stricken sky rolling like a waterfall over the horizon's fiery wall. A visage full of meaning. How the unhappy shall confess, as Roderick watches like the human eye, while the lilies and the roses wave like banners in the sky, hovering over and above graves as dew
beds are down on the fresh ship behind the downward dean, coming down in churns. There's no use to pretend the gorgeous clouds fly. Roderick, like the human eye, has claws forever. Far away, are not all lovely things far away. Roderick, whatever thy image it may be. Roderick, no magics have flavoured the music from thee. Thou hast bound many eyes in a dreamy sleep. Oh, tortured day, the strains still arrive. I hear the bells, I have kept my vigilance. Rain dancing in the rhythm of a shower. Over what guilty spirit do not hear the beating heart. Do not hear the beating heart, but only tears of perfect moan. Only tears of perfect moan. Merci pour la patience. C'était Monsieur Mathieu Monastès qui nous a fait vivre les poètes de bière.